Весе, весе, киштеме! Виктор Рауткин, Самара, морыця, Весе весе киштить, кияк весе мольсть киштеме. И паро, что эрзянь морот появить од морыцят. Кода Виктор Рауткин. Ялгат, эряви меремс, течинь чись ульнесь васня аламодо кельме, но тей самсто минь седе эжинек, эрзят марто кортнемстэ седе виевинек, седе карминек домкакс и вана Виктор Рауткин, нейгак эжди минек ломантнесэ, и минь од эрзянь ды мокшонь ломантне сынек тей покш мельсэ и ёвтатано покш сюкпря весе инжетненень, сыцятненень и весе-весе ломантненень. Те фестивалесь мейсэ вадря, тесэ морасть аулянься фольклоронь ансамблят, морасть истя жо фольклоронь и од ломанень морот. Тесэ сон вадря. Минь арсетяно седе лия икеле шкане фестивалесь карми кепетеме, кепетеме и тесэнь ломантне карми весе пеште эрзянь ломанде. Да, ялгат, течинь чись ютась пек вадрясто вана Виктор Рауткин, важоди кезэрень Давай, омбоце! Омбоце фестивальсэ сон кирвазти ломантнесэ и сонзэ лангс ванозь, сонзэ моротнень лангс кунсолозь, миньгак эрзятне теевтяно седе виевекс. Арсетяно истят ведь арсемат ламо од ломантнень. Чеватонь Сантяй, Сеньоронь Сантяй, Эрзянь Эрзянь Масторонь Мастор ТВ. ТВ, Вирь ало Тавла. Вастомасонок, ялгат. Ой, кода моле, ой, кода моле.